naik batu darah. Dokter mana? Dan cepelah periksa sebentar baik. Kemana? Dokter mana? Kok itu nah? Puskesmas. Sudirjo. Dadok aja tidak. Tadi dikit sih tadi. Ini periksa. Demam, sesak napas. Nah, dia belum lama ini demam kan? Hah? Kau kemarin demam ya? Ya waktu kau udah masuk tuh? Yang pusing tuh? Itu batuk, itu awal batuk. Yang Ya iya bisa jadi. Balik yuk. Lalu Aku takut, Cak. Periksa ini, Nay. Balik yuk. Setelah Waktu itu adik sepupu aku. dari sana yuk, no, dari sini. dia ngapa awalnya? Ya, Cak, ngerti tidak sih? Aku beri dulu dia yo. Keluar darah dikit dari ini yo. Sini. Ini. Jam 9 lah. Pipo ada sama yang Pipo. Terus diminta sama mbaknya. Mbaknya disuruh diem bae, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Oh, dia mau dapat apa baik? Iya. Namanya telepon benda beda aktif Pas bendanya. diperiksa lah udah ini stadium ini. Ya Allah. Akhir. bentar lagi. Pauger. Apa kau? Ya kan sembuh bukan ini mati. Tuh. Tuh. Nah, duren. Enak enggak tiba-tiba duren? Enak enggak? Ah, kowe iki. Genian. Dari eneng ke Kairu. Ayo. Dokter ini nanti bawa ke dokter. Ayo, dia bawa dah ininya. Bawa kartunya ada nih. Ada kartu BPJS kau ada enggak BPJS? Sama enggak tahu apa yang warna kuning tuh? Kartu kesehatan. Kartu pelajar, ada aku pelajar. Ini sih. Antri lah balik sama Liona. Kau balik. Aku takut kena bunda. Hapus. Daripada dari periksa. Tapi kan keluar biaya juga. Daripada pingsan di sini. Woi, aman kau pakai kartu ide. Kartunya dia ada. Kau bawa kartu dah. Ya mungkin bundanya yang Ada. tahu kalau kamu ketemu itu PPCC itu lah. Ada kartu timeline. Ki, menjadi. Kau periksa time zone be. Ki mau buka tas yang warna hijau itu Ki. Alah, sadar diri juga weh. Ya dia tidak boleh, tidak boleh orang lainnya saya itu harus dia dewe yang pakai itu. Dia itu Ki. Kau nak balik Mel? Ki cak mana bolehnya kayak. Kau Bisa naik motor dewek. ya kau tengah jalan balik. Oh ah. Jalannya naik. Gitu metong jalan. Metong kamu. Cocok kau. Metong. Itu mana ngomong. Tadi dia baru di pikirannya. Ayo di pikiran mau Tak kampung. Masuk Ki. Masak dulu lagi seru. Assalamualaikum Mbak Dia. Boleh menanya saya. Mbak Dia tolong Tolong cek. Pakai emot ini. juga ada aku catat lagi. Kalian. Sapo ini kataku. Ya tulakan emot aura agit kau tuh dem. Anjir masih sempat foto naik. Ini palanya naik. Perasaan aku tidak enak. Jangan Ngomot. Jangan ngomong Mbak Nadine. Udah ngomong. Lah. Ngota. Demi apa? Demi Allah apa demi dia? Demi Allah. Demi Allah. Demi Allah. Ayo, demi Baru Allah. ngomong Dina. Demi Rasul. Demi Kayak dulu ya, belum kayak pada di. Kasih tau Chelsea, kasih tau Chelsea. Apa gurunya dikasih tahu? Itu dia bawa riksa. Dem. Woi, balik. Nay. Ya, yuk.